omanya kwenda ucha gutumika abantu aba batasomete buya bubi nenjire yabona to gutumikwa nere kugera pako abantu baitu baenda banara gutumikwa bakabachaka gweso yase ogokora chingencho chitabwendereti unabona amatukare maega naboko nyoru umuntu akorundie pikipiki yaro monene tanyuometi ekera tanyuometi oyo goso no mwana amuire school ese ngenjo rendo mobere noro no tongetwe noro no tagete ko bano umuntu yokorwa omusubati kwanyoro umuntu yobogo iri kitabichiri ochire libaga kwa mutu makorire omwana school ochire omurepli amangana bunayo para kwanyora gose gari yabwatiru n'abasigari ekere gari yabwatirwe n'abasigari omusonga agoteba an idle mind is the devil's workshop kwanyora umuntu ore kando okorundie people sine customer yamuborire ochaka gweswana ni komina n'abasigari batete kubwata umuntu getesa chindo okorro obosarigete igona into munabara into tete kotebaiga abantu baitu mbaroro bana chire bobe bana chire gokora ebintu byobosaria egento ntuturatebe guchiase serikali nkeri naki aronto gwanje gekoro munabara igekore Nairobi abantu baitu bacha kumia gusi ase igekore getarakoreka as much as tutete kurwanira abantu aba baitu na barabu tutete ba demonstrate na barabu ya equity na barabu ekera barolekane ko babaya ese ngenjo ntogo cha munabara ito chiturwanira abantu gaiga asini ni toigunga bale prio monto baibire unabone ntuntate ko kwano umurari neke daracha iga matuka makare maeka umuntu nanyora tukabigete reflector ukagosaria ngombe bone singenjo ye reflector buno murayo itate banga yatumikiru bobe omuntu abantu bagacha karabu atu bagata oyino omuntu bwe pikipiki so na intunto taite bunabarai eyange yeite gosikwa etume kwase egere ntona gosarirwe erieta right yeah watera bo muraito koranda CBT koranda tole kwandra ni nkwane yo manje bategereria ma semo nyoro na bukuye bwati ali ase YouTube watera Vuna TV okoligereria ma semo na bego ase website www.radiovuna.co.ke Mwanchimo tena kuruase biti byetu takabero getuna bire magaye chinsa isano cyo mwambiri ale doke Thomas Sombuna tumanye kuruase ligene na yabongeresa ibimina no on because we aso tukubwa lero inyora na timu ya Norwich City nigira chikonyera kwa konjera namo ne timu ya Chelsea ense yemo ya moroba monegida ya Cameron 3 Southampton nigira nyora ndebo igonero chinsa busense yemo ya moroba nigida ya Cameron 3 ngakira chikonyera amona Newcastle United Nigo timu ya Southampton Wanderers amona Watford gira chikonyera nabo igo chinsi chicho ense yemo ya moroba nigida ya Cameron 3 Leeds United iranyora na mona Aston Villa ense yemo monegida ya Cameron 5 na kuri osubu nyangongo wa Europa League ebimina no aoni go bira chikonyera ko babiko gosorwa boigo butukubwa rero ase RB Leipzig iranyora ne amona Spartak Moscow chinsa 10 nigide Cameron enena isano kuri nonyera bonigo eriye yatugutire tware asiyate netugwe guika ekorona nde chinga kira chikonyera ko bage kurarigwa ira chikonyera ko bage kumenyekana ndi kimina ne kira chikonyera ko bage kugenda Asembeo timu ya Sevilla amona West Ham United nigo chiranyora ne chinsa 10 nigide Cameron 5 timu ya Atalanta amona Bayer nigo chiranyora ne chinsa ibere cyubutuko bwarera Barcelona boigo amo na Galatasaray iranyora ne chinsa ibere ubutuko bwarero Rangers amona Red Star Belgrade nigo chiranyora ne boigo chinsa ibere ubutuko bwarero ase Monaco amona Sporting Braga chiranyora ne chinsa ibere ubutuko bwarero boigo monchumo tigerere na asubimina au ya wasore tuwe asubu nyangongo kwa Champions League asubu tukubo kera lero nige timu ya Manchester City yanyorante amo na Sporting Lisbon asochechi timu makali noti asenoti timu ya Real Madrid niyo yanyorete bugoli botatu asikulinde Paris Saint-Germain yanyoreta kulia kamugoka asikimina ni kiki mwanchuma hoteli ya Radio Vunano 2.0 FM ndoke fama Sombuna yero nachikoraga chinsa kyanda yamonanda mango mwanchuma dino chikwe nyora swinchera ya Benek kama bunara tekekuru CBT bito hoteli bya munguru yo sesene
Kende kia mwada ngeji reflector. Na wanda waje it make sense. Sigabali ngeji reflector ni chabagaji. Chibe tofauti. Gose umuntu ayibeke for a purpose. Oranyore gara okore gente kyo ge ko endrana nero. Rero baka umuntu agutara nero burungeta gusaibo. Onde ko yore bari mo yabeke reflector ko minoka nero para. Ebeke reflector kwa ta umuntu nero. Mane karate piki turko manya uno muibi basina ro manya niki. Ne piki biono kero montana bako ora yo ne no fugo tare ndio ndo ma boda. Abantu bazajiboda boda mutumira wati bata kwa artistic. N'abana siasa. Abana siasa roje muzinko ara amara kuri rimwe